हिसाब से हमें क्या रखना चाहिए? पासओवर, राइट? पासओवर ये एक लौता तरीका है जिससे हम स्वर्ग जा सकते हैं। तो मैं मानता हूँ कि आप सब पासओवर मनाएंगे ताकि आपके अंदर परमेश्वर का खून दौड़े और आप स्वर्ग में चले जाए हम सबके साथ। ओके, इस दुनिया में कुछ भी नहीं रखा है, परमेश्वर चाहता है कि हम सब स्वर्ग में जाए, इसलिए परमेश्वर ने ये एस्टैब्लिश किया। परमेश्वर ने कहा कि मैं मरने से पहले बस एक बार ये मनाना चाहता हूँ। अगर हम ये वाला लाइन पढ़े तो यहाँ ऐसा लिखा है। ओके, यू कैन सी, परमेश्वर ने कहा कि मैं मरने से पहले बस ये एक बार पासओवर मनाना चाहता हूँ तुम्हारे साथ। चलिए देखते हैं लूक चैप्टर 22 वर्स 15। कॉपरों पे पढ़ देंगे तो इजी होगा। या प्लीज रीड वर्स 15। orang kisah borong roma hai hinai saka ang satok jamna sekang mana satok japna sekang o yokma terni norok bai panja chalaina belai muchugo। परमेश्वर ने कहा, जीसस ने कहा कि मैं बहुत रखना चाहता हूँ तुम्हारे साथ ये पासओवर मेरे सफर होने से पहले, मरने से पहले। तो परमेश्वर ऐसा क्यों बोल रहा है? वो तो कुछ भी कर सकता है, लेकिन वो बस ये बताना चाहता है कि ये इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं ये एस्टैब्लिश करने के लिए मर तक जाऊंगा। ओके, सपोज आपने बहुत कुछ प्रिपेयर किया है, बनाया है अपने गेस्ट के लिए, लेकिन वो खाने आया ही नहीं, तब वो बुरा लगेगा ना। जीसस ने इस पासओवर को एस्टैब्लिश करने के लिए अपना लाइफ दे दिया, तो हमें मनाना चाहिए कि नहीं? 100% मनाना चाहिए। ओके, कोई भी परमेश्वर इतना महान नहीं है, ठीक है, जो अपने बेटों के लिए इस पृथ्वी में आके अपना लाइफ दे दे। ओके, वो बताना चाहते हैं कि वो हमसे कितना प्रेम करते हैं। तो मैं मानता हूँ कि ये सब जगह आपको पसंद आया हो और समझ में आया हो। सो हम आशा करते हैं कि हम आपसे फिर मिलेंगे अगर आपके पास समय हुआ तो। ओके, थैंक यू सो मच ब्रदर सिस्टर, बाय। Omohai kothoma kaham khare khanaka au khanayako nuktringnyako tabule khabu khanaka nobu nuktringkha omo elembakni kok baithang nangphaima onyede 2 Timothy chapter 3 verse 5 tamosa borok sini dormoni tomung tuino tongnai haifano aboni soi phannokhe nornai abutui bohrok bai ta tongdi borok saborok sinidi sanadi kahamke bus khlaidi nini ganao bible tubui jisuni kok sawoi tongphro ning sinidi kaitini o soi phanno norje tongkha sanai naidi rum simani chapter 1 verse 16 to 17 no tamosa pharising nailayano kristoni kothoma kahamno tui anglasia omo poito khlani joto borokno mathangna bagai kaitini phan judairokni bagaibo buini borokni bagaibo kothoma kaham kaisano kainiya kwbangmaya abongkha Jisu Kristo nini somsokno rujoi Calvary cross thikya bofabjaka tei saltamni salo thangai basakha okokno poito khlainai borok bo kaham hini romjaknai tei bose thangnai abonongkha Kristoni kothoma kaham abono kaitini soi phan borok jefro rangri tongibo samung kaham khlaibo dormo khlaibo somsogo klaijak pola kothui tongmani morkeo klainani joggo tongmani kaitor saisung boni phan bai kaitorrok mabai bohrokno kaham hini iromkha abono srai kothoma kaham verse 17 tamni hinke kaitor bohrokno bahaike kaham hini romkha kothoma kaham abono phunukha ya phangpusuk omo poito bayongo omo lembago hai hini samahai poito khlaima bisingti kaitor bai kaham hini romjaknai borok bose thangnai khajani poito khlainirok o kothoma kahamno jefro mungsasik bolnani nayo mosla rinani nayo ama apha Chinese ni Korea ni Jisu tei kerong bulnani nayo Passover khlainani nangkho sabat sal khlainani tongkho Jisu ni samung payakho hinoi akothoma gahamo bulnani nayo afro no abo tei kothoma gahamse ongya ongi thango abo buljakse derajak kothoma se ongi thango abono je pirnai bo gaijanai je yasaknai bo gaijanai bisikse kirima singja Galatia chapter 1 verse 7 8 9 okok sao te kaisa kothoma kaham kusikrui tamuke baksa borok norono kha sabai tongmabai pia Kristoni kothoma kahamno filna naima baise ang okok sao pia ba singnorokno pirmani o kothoma kaham bai phelajak te kaisa kothoma kaham hinui singphano pirma tongkhe suknahani swari phano pirma tongkhe bo gaijathung sing swkangno waisao okokno saka tabuk ang haino hai sao norok yasakmani kothoma kahamno phelajak te kaisa kothomano kaham hini khorosasuk noroni thani pirkhe bo gaijathung khajani poito khlainirok kothoma kahamno kaham ke saimandi tei ning mathangjakmano kaham ke saimanchukdi ning jefro kothoma kahamno saimanchugano mathangjakha hinui saimanchugano apurono deraja kothoma kahamno ning saimanano diari phatra tei masia phatarokno ning kaham ke romi manano
sing mungsapano khlaina nanglia mathangjakna bagui joto khlaika kaitose boni complete no se nonoriwo ningabono poito khlaitaise Luke chapter 22 verse 50 no tamo sanane nai pharising naileyano bo borokno haihini saka ang satokjakma sakang oyok marte no norok bai panda salanyani belai musungo tamni hinke ang norno okok sao kaitoni hao omotui panda onya sak ang oma haike teisagalak obutangni kok mangtamo pharising naileyano yokmater eba pasobarongkha Israelok Egyptani yogui phaimani salno muitu khlaimani abo nongkha Jisu Kristo singno phiyokmani sampili bahan buthiyo o yokmater nongkha Jisu Kristoni paithak panda aboni agolo boktal samai tangnani thangui tongo katal yokmater eba pasobar khlainani thangui tongo sijak tongo 1 Corinthians chapter 5 verse 7 and 8 Chuan kasam haike o sumsongno khibiwiri di hake norok chuan buldagya mai hai sarai sarai ongnai norokno abo hai hinui ang sawi manchugo tamni hinba sini yokmater ni bagui mera basa tanjakha abo nongkha Kristo chuan kasamongkha sumsokno hinmani se abo sumsok bai kisapano kurikha sumsok bai kisapano gadalia sumsoko kuthui hinmani kokse jisongkha chuan buldagya mai hai boni sumsok kurui sing jisuno rikthornyo tongkhe jisu haino chuan buldagya mai yongnai Jisu Kristo sini bagui thikya bobai thansa ongma bisingtui singbo chuan buldagya mai hai ongo aboni bagino jisongkha sini pholani yokmaterni bagui tanjaknai a mera basa boni jarise somsok bai tei thima bai haksa longi mano hake phaidi sing o terno palailayano chuan kasambaya abono kha somsok bai hamya awan bangla bai se palayano abono kha sutrang bai kubui khajani poito khlainirok sing o terno palailayano joto bisio old testament ni hai yokmater eba pasobar khlaima haiya abo sal brum brum jisuni ni bagui thimani salno muitu khlaioi cross balai himnani kokse ning tini jisuno mani kha kipil ka hanke tini ni simino pholao yokmater sengjagui thiasak jora ni yokmater sengjagui thangnai jisuni ni somsok susamani salno muitu khlai tongmani kokse ningse krusok khasijaknani tongmani somsokni majra ningse mankhamo morkeo sing klainani jogo tongmani haifano jisuni thüini jarui sing yokha o yokmater ni salo Egypt hao mera basani thui je dugaro phuljakha bo yokha je phuljakya bo yokliya omai kheno jisuni thüini jarui sing pholao yokmater katal mankha abo bisibo baisaya sal brum brum muitu khlainani kokse abongkha kha sutrang bai tei kubui bai khe muitu khlainani kokse poltamosa Galatians chapter 2 verse 20 hakeo kathang tongnai ang abo angya abo ani bisingo tongnai Kristo se tabuk ang thangi tongmani abo kaitorni sajlano poito khlai tongma baise ang thangi tongo bo ano hamjagui ani bagui bo sakno orikha tabuko bahan buthiyo langma jisuni bagui se kathang tongnani nangnai somsokno naisilnani nangnai somsok bai compromise khlaitai krikha paidi sal brum brum awan bangla eba jisuni thui bai pholao yokmater palailayano o kasam pasobar bai singma thangjagya sabat sal baibo singma thangjagya abrok tei khlainani nanglia jisuo pasobar complete ongkha hinui kathar elambak srai srai ke sawo tabuk ama apha kaitor phaibo sil khuluknai almighty god eba kaplaisa kaitor phaibo angsang hong jahangilja phaibo tei talori sidi thipano thaitung bono poito khlaimano yakta kardi kaitor norok jotono hamari khlaitun amen